Það er dísiltankur á þessu danska liði, þið byrjuðu hægt en svo fór þetta malla. Já, það var íslenska liði, byrjaði mjög vel, spiluðu náðu nokkur hraðablöfum og við vorum svona allir lengi að finna taktin, fannst mér. Við vorum alltaf langt frá í vörninni og leikmenni voru þetta rægir í sókninni. Þannig að ég var bara ánægður í hálfleik að það var jafnt, af því mér finnst við hafa leikið afar illa, sko. Og Svo í seinni hálfleik við ræddum við það eins í hálfleik að við ættum alveg annan gír eftir sko. Ættum að setja miklu meiri pressa í vörninni þá myndum við gera þeim erfitt fyrir að byggja fyrir sóknarleik. Og þá myndum hægt orðulega við fá svona auðveldari körfur í kjölfarið og við myndum hreyfa okkur meira í sókninni. Við náðum að láta boltan ganga vel og hreyfa okkur. Þannig að þá gekk það vel og svo hittu það náttúrulega vel á tíma þarna í seinni hálfleik þannig að seinni hálfleikur var mjög góður. Leikurinn á morgun áttu von kannski á meiri mótspyrnu frá íslenska liðinu. Já klárlega. Ég þekki þetta eins og þegar það sko íslenska lið, við vorum út í Austurríki í síðustu viku og þá vorum við að spila okkar fyrsta leik sem þær voru að gera í kvöld og það var mjög mikill munur á fyrsta og öðru leiknum því að maður bara að stilla sinn, liðið svona áttast á hvernig það var að spila þannig að ég reknaði með að Ívar og þau fari yfir leikinn og lægist þess þannig að ég á von á íslenska liðinu hérna sterkara á morgun heldur en það var í dag Góð byrjun allan á Íslandsreisunni, ekki satt? Hvað segir þau? Þetta var góð byrjun allan á Íslandsreisunni. Já, mjög góð byrjun eftir að kom helmingurinn af töskunum kom í morgun og við þurfum að bíða allan daginn eftir hinn helmingurinn af töskunum og en svo komu töskunum og þá fór þetta allt að ganga sko. Hrannar, hvernig eru svona framtíðarsýnin með þetta danska landslið? Við erum svona núna að taka smá svona stöðupróf, sjá svona hvernig við stöndum og hvað við getum. Og út frá því ætlum við svona að meta hvað við ætlum að gera í kjölfari sko, hvort við erum með nóg gott lið til að gera einhverja frekari hluti og við erum svona aðeins að taka stöðuna. Hvað finnst þér að vera fyrstu til að brjóta blað hérna í íslensku körfuknallegsu og að vera með erlent landslið að mæta Íslandi? Það alltaf gaman að taka þátt í íslensku körfuboltasögu. Ég hef gert það náttúrulega í mörg ár og það líka gaman að gera þennan á. Mér finnst það mjög gaman. Jæja, svona þetta stundum í boltanum. Þetta eins og íslenska veðrið það ekki. Bara að getum breyst á einni mínútu. Danirnir sýndu okkur það í kvöldið ekki. Jú, mér finnst það byrja ágætlega og meira svona flæði á okkur í sókninni sko og svo hérna í seinni hálfleik bara byrjaði að pressa og skipta á okkur og við einhvern veginn stöðnuðumst bara svolítið, vorum ekki að gera neitt í sókninni og misstum við einhvern veginn sjálfstraust í vörninni og þannig að þetta var bara hræðilegur seinni hálfleik. Hrannar þjálfari danska liðsins, hann talaði einmitt um það að þær eru búnir að spila tvo æfingaleiki fyrir leikinni hérna í kvöld og hann bar þess merki að hann hefur séð svipuð merki á danska liðinu og kannski íslenska liðinu í kvöld. Fyrsti leikurinn er svona það er ekkert auðvelt verkefni. Nei, ég held að þessin er líka svo frábært að fá þess æfingaleiki annað fyrir mjög árum hérna. Við þurfum að fá að spila, þú veist. Og það sást bara einmitt í dag, þú veist. Við byrjum svolítið ferskar og svo kannski verða lappmyndana eða streittar og erum ekki að fá eins mikla hreyfinga á okkur. Þannig að þá bara datt þetta alveg niður. Þannig að vonandi bara, þú veist, ég náðu aðeins að skoða vídeo á leiknum í kvöld og morgun og bara, þú veist, bæta, þú veist, halda áfram að bæta okkur á morgun en að leikinn er einnig næstu viku en hérna, já, þetta var bara, já, þetta var eiginlega bara hræðilegt í kvöld. Hvað er það sem þið ætlaði að taka inn svona fyrir leikinn á morgun? Kannski bara þessu augljós merkjum, það er svona meiri leikgleði og stemningu í hópinn kannski? Já, við mistum bara algjörlega döppin en því seinna alveg, það er að spila rosalega harða vörn og ég meina við erum bara búin að ræfa saman sjálfa þannig að leið og kemur annað lið og önnur svona press á mann, það erum bara ekki tilbúin í þó en það er langt síðan að sísunni kláraðist þannig að ég held að það hafi verið svolítið svona aðalsmerki á kvöld, bara vorum ekki tilbúinar í þetta og þá var margir að tala, eða margir stærri, ég heyri tala fyrsti leikmyndi var ákvæðan tók langan tíma, það er bara því við erum ekki dísari leikæfingu sko. Þannig að hérna, ég held bara fyrir morgundaginn, bara aðeins að róa okkur niður, við vorum eins og í fyrirháleik, við hefum getað verið 10-15 stuðum yfir, erum að missa fullt að leiðjöfum og auðvöldum skotum.
og svo líka bara þú veist við þurfum náttúrulega bara ef það mótlæti það gerist alltaf hver mót þetta upp og niður þú veist ekki missa þetta svona langt niður heldur reyna að ná sig strax upp eftir að vera niðurleg. Stykkishólmur á morgun hvetur ekki Hólmar og nærsveitunga til að fjölmenna. Jú að sjálfsögðu við vitum að það fullt af hvermóttafólki í sveitinni á Stykkishólmi þannig endilega bara mæta og kaupa ykkur sko.